Hola, ¿qué tal amigos de Dual Core? Hoy, como todos estos días, les traemos una review de un producto que nos mandaron nuestros amigos de Razer, que es el Razer Black Widow Ultimate. Este es el teclado de Razer Black Widow. El teclado de Razer Black Widow es un teclado mecánico, como ya saben, que tiene switch mecánicos en cada tecla, a diferencia de los de membrana que tienen una membrana por debajo de sus teclas. Estos teclados son más eficientes y más duraderos. Este teclado cuenta con el switch Cherry MX Blue, el switch indicado para los que piensan jugar y escribir al mismo tiempo. La sensación de las teclas es muy placentera, a diferencia de los teclados de membrana, que siempre se siente como que más duro el botón. Aquí en cambio aquí es muy leve lo que tenemos que apretarle. La única inconveniencia de estos teclados es que emiten un ruido regular, son bastante ruidosos. Este teclado lo podemos encontrar en tres versiones: la versión Ultimate, que es esta, la que como ven prende en color azul. Este teclado cuenta con la ventaja de que podemos programar los macros. ¿Qué son los macros? Macros son combinaciones de teclas para, por ejemplo, no sé, poner un control y shift o control shift o control Z, algún macro aquí, o cualquier combinación de teclas que le queramos poner con el botón que tiene aquí de macros. También es un teclado multimedia, un teclado completo con el number pad y las teclas multimedia. Las teclas del teclado Black Widow cuentan con un pequeño relieve para aportarnos comodidad a la hora de apretar los botones. Este teclado a su vez cuenta con la característica del anti-ghost. ¿Qué es esto? Que aunque nosotros apretemos todas las teclas y varias teclas a la vez, no va a dejar de funcionar el teclado. Es decir, como en aquellos teclados que, por ejemplo, le aprietas varias teclas y hace un ruidito, eso quiere decir que el teclado va a dejar de funcionar porque el sistema no lo reconoce o algo así. Este teclado te vas a olvidar de eso. Tiene el modo anti-ghost. También cuenta con el modo de juego, que lo podemos encontrar en la tecla F11. Aquí está el modo juego. Este modo desactiva la tecla de Windows, la desactiva completamente para el momento que nosotros estemos jugando, no sé, al LOL, al Battlefield, ahí ya saben. Por ejemplo, estamos apretando el control y de repente ¡pum!, que se nos barre el dedo, se nos barre el dedo, se nos barre a la tecla de Windows y se nos salió y ya nos matan y nos echan la culpa y nos reportan. Pues eso no va a pasar con el modo juego. Con el modo juego tenemos asegurada la experiencia total de que nos ofrece nuestros amigos de Razer. La verga. Esta es la tecla de macros, que nos permite asignar a cualquier tecla de las macros que tenemos acá cualquier función o combinación de teclas. El teclado viene en un color azul muy vistoso y bonito para los que son consumidores de las marcas para videojugadores. También podemos observar en este lado que cuenta con una ranura USB por acá y una entrada de jack de micrófono y audífono. También podemos ver por la parte de abajo el logo de lo que dice Black Widow, las solapas estas para ponerlo en posición más alzada, por si nos gusta. Y también podemos destacar las conexiones que vienen, como son la conexión principal del teclado, la conexión para la interfaz de conexiones y las entradas de audífono y micrófono en el caso de que queramos nosotros enchufar al teclado cualquier
dispositivo que cuente con estas entradas. Oh, nice.